almost the year. Merry Christmas. Outside the snow is falling. Owen, sa balitata kasi tinausar nga materials ket recyclable items. Lako makadigiti plastic cups, empty bottles, styrofoam, used egg trays, ken dumapay nga recyclable items. Tapnon ti kasta ada kabadangan tayo nga mangdalos iti aglawlaw nang ro nakadigiti may wara-wara nga plastic ket so iti nagbibinadangan digiti umili iti ili ti Nueva era ken ikandamit ti accent ng indigenous materials ken tapnon naray-ray-ray adamit ti Christmas lights tapnon iti kasta may pasimudaag ti kinaranyag ken kinatarnaw iti dayto intayo pa ng celebrar manen iti Paskua. And the icy wind is calling, but I only think of you. I'm hoping that this wish comes true. When amin nga pagadalan dito ili ti Nueva era, elementarya ken sekundarya, kasamet ti sa nga pulo ket maysa nga barbarangay tayo dito ili ket adada amin dito ili ti Nueva era ket kaslang fiesta nga may sangal daw detoy kas may matangan ta ita naruway ti tattao hanpay nga pumanaw ti tattao uray no nalpasen iti parada madama ti program na ornos rata digiti tattao agsipod ta makita iti panakidanggay da iti gobyerno lokal iti kastoy nga Parambak nang nangrona iti kastoy nga intayo panang pasangbay iti Paskua. You're so far away, Merry Christmas. How I wish you were here, Merry Christmas. Pagyamanak nga umuna dagiti kakailan ti ili ti Nueva era iti tunos ken panang suportada kadagiti na dumaduma nga gobyerno ken ti aktibidad ti gobyerno lokal ken kasameten nga itultuloy tayo daytoy panang ipakita tayo ti panagkaykaysa ken tinatalinaay nga panangrambak tayo iti Paskua ket amok nga saan laeng nga dito ili ti Nueva era iti adaan ti kasi nga panagkaykaysa panagragsak nudiket di iti sangkailian iti probinsya ken iti sibobokel nga nasyon tayo ken ti sangalubungan. Are you going to stay? Merry Christmas. It's been almost a year. Merry Christmas. I just want to feel you near. Kadigiti kakailan kanayon ko ngay bagbaga naragsak natal na yanap nuan ti kapya nga sa nga pamilya kastamet ting gagayem ang nangruna kada kami nga kakailyan so laeng ti pagpaganit get ko magkontento tayo na nya ti adda kada tayo antay agsapsapol na nya ti awang kada tayo iti importante nga banag nga kada tayo pamilya gayem mas kinasalon at ti sibubugal nga pamilya kasama tayong kinatal na ti pinagpampanunod manay detan. Me beside the fire and Christmas tree, but I know that you're not here. Medyo ag-level up da nga ro din. Tinaglaok dati team itaket may naglaok ti indigenous materials kastamet ten dagiti na recycle. I-explain dagiti may mestra nga dagiti ubing dagiti mapidot da nga ruot iso dagiti naramid da dagiti napidot da ti kalkalsada na daman stamet dagiti inususar da dagiti hangag balinen pati electric pan nga hangag balin pinainusar da pay so medyo lumaling ag-level up natin dagiti pagyamanan mi kadagiti manipod dagiti bubing, memestra, dagiti bumarangay, amin-amin, puminpintas nga puminpintas. And ang runaan na makita yung may tikaado itay ti tao nga may sa kadagiti aktibidad iti tayo.